Edrychwch fan hyn ar bobl stori'r Nadolig. Mair a Joseph, bugeiliaid a doethion, deithant at ei gilydd fel hyn mewn stabl 2000 o flynyddoedd yn ôl. Ac ar yr adeg hon o'r flwyddyn, ledled y byd a droddir eu stori nhw o hyd. Edrychwch, canol a chalon y stori yw Mair. Merch yn ei harddegau o dref fach dlawd, ganol nunlle, dyw ei ddim yn special. Ddim arian na phwer, ddim yn glyfar nac yn bwysig, ond mae hi mewn cariad. Felly mae hi'n special i Joseph y Sair, ac mae yn tan special iddi hi. Ond i'r byd mawr, dyn nhw neb. Nes un diwrnod, daeth angel at Mair a dwedodd, paid ag ofni, mi rwyt ti'n special i Dduw. Mae wedi dyddewis mas o holl ferched y byd. Mae eisiau i ti fod yn fam i'w fab annwyl. Ac yna aeth yr angel at Joseph a dwedodd bod e'n special hefyd. Ddim yn gyfoethog nac yn bwerus nac yn bwysig, ond wedi ei ddewis i garu Mair a'r baban Iesu a'i holl ganon. Felly briodson nhw yn hapus yn ei tref bach dibwys gan aros i'r babi gael ei eni yn hapus. Nes un diwrnod daeth gorchymyn gan ymerawdwr Rhufain. Roedd rhaid i Joseph fynd i Bethlehem i gael ei gyfrif. Fedredd ddim gadael Mair felly, eithon nhw dan gerdded gyda'i gilydd, dydd ar ôl dydd ar ôl dydd. Ond pan gyrraeson nhw Bethlehem, roedd e'n llawn yn deithwyr. Roedd pob stafell yn llawn. Yr unig letiodd ganddynt oedd stabl, tywyll a budur. Ac felly yma ar ganol nos ar wely gwair, ganwyd y baban Iesu. Yma cymrodd ei anadl gyntaf, yma agorodd ei lygaid, teimlodd ddwylo tyner Mair. Clywodd lais caredig Joseph. Edrychwch, maen nhw wedi tycio fy mewn presef ar wely gwair. Nawr gyllan nhw gysgu. Ond ymwelwyr pwy yn y byd, bugeiliaid wedi cyffroi yn ysu am ddweud, dacw nhw ganol nos mas yr bryniau'n gwarchod y defaid, yn sydyn golau bendigedig yr awyr yn llawn yngylion, a neges arbennig gan Dduw iddyn nhw, dynion cyffredin. Baban newydd i eni ym Bethlehem. Ac a ddewid bydd y plentyn hwn yn achub pawb gyda'i anrheg o gariad. Heddwch ar y ddeiar, ewyllus da i bawb. Wrth gwrs maen nhw wedi dod. Ac edrychwch nid nhw i'r unig rai. A mewn i'r stabl daw 3 gŵr doeth. Mae stori nhw yn cychwyn yn bell yn ôl. Mewn gwlad mell i'r dwyrain, un noswaith, daeth seren newydd disglair. A'i dyma'r arwydd bod brenin mwyaf byd ar ffin cael ei eni, a'i hwn oedd y seren yna, dechreuodd symud. Efallai betai nhw'n dilyn, byddant yn darganfod y tywysog arbennig, ond, teithio mi nos. Gadael popeth i heiddo ei pwysigrwydd, gadael popeth mwyn teithio yn y tywyllwch am fisoedd ar y tro, fel yr anghennus a'r digartref. Na, ac eto betai nhw ddim yn mynd. Yna, just nawr arhosodd y seren, uwch ben hen stabl. A thu mewn iddo anifeiliaid a roglau cas pobl tlawd a baban newydd, ond oherwydd ei bod nhw'n ddoeth, roeddent yn deall mai dyma oeddwn nhw fod i weld. Anrhegion, aur a thys a myr, anrhegion o fyd arall, o fywyd arall. Ond ar ôl rhoi'r anrhegion, cawson nhw'r wir anrheg, edrych ar faban Mair. Mewn parch maent yn penlinio. Felly, dyma straeon pobl yn Nadolig wrth iddyn nhw am gasglu ymhell bell yn ôl. Heddiw, rydych chi wedi dod at y stabl hwn. Oes gennych chi stori i'w adrodd?